Mighty mung arong pen upper day krum kacheleng atawar arnisi JCB pen pasupuri anchot. Ingdeng crepe liap hong Karbi Farmers Association mahang ketegarni katalon. Ingdeng nerkep Northeast Jamboree along Assam Karbi Anglong pen puthot nong me kewantu. KarbiAnglongLIVE ada babirtang ton pen arjupanikta. Lakhain ko rapho nilip MSC constituency ke parlo koilamati hawar pen kahilo kilometers thongke bak kahilo inglong ahawar ke doara ratum kadomari mighty mung arong pen upper day krung arong adak kaddu kawe kilometers ke thombak kahilo atowar along kupia scheme pen loni prechik lo malom arnisi JCB pen towar pasur paprui paprai asai claim pon seta la arnisi claim choramat kaselam ington thukokamat claim pa mimidet lason anchot atowar nangkaselam pichot pulote nilitum inglong hawar kedo aradatum sarkar aphan ninging samse pusi hada kedo aradatum ningkang samse abirta chepaklang pon inglong hawar kedo aradatum mate jilang sopen ha kadomari mighty mung arong pen upper day krung kacheleng atowar laki PWD atowar binong PWD Department Road Division atung methanga duty kache claim kliang taxi klangpan binong lo laki laso atowar along si arnisi bak towar ke pan lapen kaselam buke PWD Department atung RJK piniar ni anta theklong le pinna KarbiAnglong Mas Council atung ta chelang paminang jia potlu KarbiAnglong Mas Council along ASDC asorkar lapen Congress asorkar tikhi bom ahut ke laso atowar PWD Road Department atung ningkan isipen hongni phongthom towar ari bala porahut bab dikang kangram ke panasai claim pon theklong bonda kopi koson penone parivartan asokar mate kaching thora sokar pulote BJP asokar hendo pisi kadu kabi atunta chetham pon sita non KarbiAnglong Mas Council BJP asokar wang det penki labangso atowar PWD Department atumsi anisi bak ke wangsi towar ke pak towar kasalam puke ave pinang Kiliga prang rong along arleng ke theatum radatum along vote ka chohang damahut lam pijo alangson lam thu lam dokpen ke than chochot kilik judde ta philote alam chak chiteng ni det titike mesen kali athela sotowar nangji putri ko anani pen ni militum towar nangji delong nangji sekachelang hen nangji pu hangkong sita non pu anda thangnat kachingthur asimbon abi Pininggram tang prechik lo malom mighty mung arong pen upper day krum arong ada kacheling atowar anisivet JCB pen pasur paprui paprai amat kaselam ington thukok ajo scheme amen pensi nang kaselam pi pulote selam paminanji ko si pharangket hino halada ke do arong ada pen ningkang samse berta chepaklang pon jongsi nilitum inglong hawar ke do ara datum aphan nangkerap Kepajir binong ahoga hap jinnam pulote non puthot prabjin pen nang selam pon thu paminang ji puta ningje pon rinti la sotola ke semar bang ke anisi ya ke pipi lo la daga claim pon mang ke claim pon ye thang la pukta claim ke la patong prui lo la munit ke chelat pini gari motor pini ge non ta chelat nola gari the dam nola mang gari ke the dam nola pen ko la kado ko we ne train sarian ta we thang ta we ko pan pe pu ne lage pu ne pu temporary mane ekdom pu ke pan niyom hai system hai ne la sonan chola ke tema bang ke la si jong si ni tum ke thang na ta chini de hai mane atwar bang ke thang ta ne tum ke chini dun sona we the ke scheme bu chini ne la penalang tum jung sina claim pu ta ni tum chini ne sitame atwar bang ke mi pina dam thai we na pen khada ka patong nang vek dim bang claim kle la bang ke ko scheme no polute a save ta me na pa me pise no sonte pusini tum ani apa da ma hin pen mani tum chuni ridun no la bang ke seta me MLA pen si ani pinelo poson si ka julong seta me ni tum hin pen thang da chini no de theke scheme pu dan tum chini ne thang da chini ne ba rong soro phan pu ne food para system nang ki pilop dan tum chini ne aposi la bang ke nelang tum jung pen sina klema po masini tum rong sol pen ke thang na tani tum a kompen da pidun de thang da pidun de del seta me atwar bang ke chok chelang la ke
pen mimi pin lah ane posi lah bangke aku jongsi ane emeria ningi mi pensi ni tu manang bonai pi le ponte lah bangke nang krem pi tu pe minangi athike ni tung ke chileng sitame ni ing samji nang pen ko ni tung ke stu gon e punon ajat punon pen ko ni tum dak apa de grum hello polling center kadomari store bangke kiwang ya to war masila hello kapre to war dam thai we pen ko ni tum ta lapu ni tum rong yang ki khila tamya to war bangke pwd binong pwd por mena tum ta nang ke pan phan wang we la pen claim clip pen ko la kya prang ke master ka do ko bita du pet to war lo Cetame piniar ni bangke lata non ane sorkaran nangkok mapudam nangkok lo non BJP ane tung kecaria hul bangke labang soto warta ni tu panang happy thibu lage laga hok pera lam lo lage la soto war ki aprang pan bom cetame no sorkar dong ki panji gali alang tu bangke papangram thibu lage alang tu sorkar dong la tikira nei ngai koi lamati pen Samson inti KarbiAnglongLIVE Matijong nipai trogarni diphu birla atowar kokthom kachetok along kedo Karbi Farmers Association asa hemalong kreplia phong Karbi Farmers Association mate KFA mahang kethekarni katalon pon Karbi Farmers Association mai phu tingkuing tipen mai charipon si mai ke phalam thela pen aluhi ke pachinia por chunbang soron sing rong pi pen en pondo mai along aluhi aman peng pen jakas chairman Korsing teron, longsing teron, KERUF mai phu, PDL pen ke chenglok, prek jam hampang asong atum chetong dun renti. Longri long para long ka chingthur nang ji le pude, chutikia sai pensi chingthur iji. Bharat adera long ekonomiya hin ka chingthur I la pulote ka chutikia rat pensi chingthur I. Lason si KarbiAnglong along rita me ekonomiya hin ka pachingthur ponji le pude, chutiki arado nang ji. Lason si Karbi Farmers Association na songpen kedam tangani chutikiara raphan kangthur ponji aphan pu kamat hapen prek jamasai ka chutikia son amung ron pon bong lapen penangan chutikiara ratum warsai longpon lapuson ro raphan sai claim pon bom si pining surihini roeng korapi aningkan an bangso song ningkan kripli arta nang choksi mahang ke thekarni mesen pen talon pon Ni lake Karbi Farmers Association namang pit kesing ningkan krip tige chogar nila ladak neli phanta bidi asar pusi neli hok pon lo lasi nang chetong dun lo mesen lo alang litum ke claim ke dam lapen ke neli la Karbi Farmers Association kachari linja bang puatung apanan sita mega chuning rielam ke lapuelo non ke ilitung apane ke tang ke kache song akai lasi katiki kang hoi sita me kache song ateng si deng nang kok lasi deng nang po pusi pulo la song bong pen ke Karbi Farmers Association atuma bang ke la katiki kang hoi amu thedung kapachelar ke wanji abidi abang si katiki kang hoya bang puatum along wan thek nang po KFA foundation di katala no no itu pini jauh saya mau pindah pakai itu apa nggak pakai ini kerja manggil aku aja non pakai apa nggak pakai bakli baru sama manggil saya manggil talon manggil kewa lo manggil ini itu manggil non manggil saya manggil klema kosong saya ini tuh karbiara datang saya ke pikiran Tokan nolong ini itu kosong paling unten alang itu kan kosong kerap ini mate komme bena kerap pon mate alang itu pan nong homungan kosong sini itu alang itu pan kosong mau pakai ini kan along ini mah ini itu masuk ke mang pen kosong ini itu si bacing si News Report KarbiAnglongLIVE Mizoram Bharat Squads and Guides pen Paterpi Pon pen Northeast Angkang Squads and Guides Jambore Kiramtang Paikuni ni Painkora Hinipen Inkora near Cap Bharat Squads and Guides States Training Center Tanhil Aizolalong Kepadupon Labangso Jambore Kemalong Assam contingent pen Don Bosco School Sojong Lapen Don Bosco School Umswai Atum Chipati Dunsi exhibition along Kiching Sianong A Chipalong Dun Anparta Camp Craft along second position lapen ke March pass along third position chepalong dunsi
non iphong Assam State aphan nongmi wan pilu labangso award Mizoram Chief Minister Laldu Homa lapenki national level pen nangkachetoy dun manpeng aluhiatum angnosi pi pajir ponlo labangso nongmi ke wan piang bong inut Assam State along Divisional Commissioners R.A. Lazar ke Japon anpartami kacepaduk dode sang sesi lapu anang deng antami palidunonglo non anchot takali si alangli kedamtang aningkan antami squads movement along kacepaduk pen international lapen ke award antami alangli cepadong dunlo non phongner ke North East Jambure along tame alangli Jessamet jirap chitodun pam milo La Songbong Assam Don Bosco District Bharat Squads and Guides President Reverend Dr. Father Alex Matthew SDB Chief Commissioners Reverend Dr. Father Solomon Dennis Penkichenglok Squads Masters Fabian Timong Squads Masters Bos Chetri Lapenki Sister Risuk Dhar FMB Atum Chipaduk Dundo News Report, KarbiAnglongLIVE. Karbi Farmers Association CC atum pensong mahangketek arni ketalona sonsi nijang Karbi Anglong District angkang dongkarong sopialong kedo irrigation IB along ingdeng kripli Karbi Farmers Association mahangketek arni ketalon pon. Ada por pioneer kepen West Karbi Anglong District Karbi Farmers Association Amaipu Durgeswar Intiahin pen song alama ingturpon bangso pi Karbi Farmers Association asong ningkan kripli arta kichok ahim kedok sitami ingthan ponsi ningkarong chipipon rinti labangso pi radamai pi sitami paman ponsi Karbi Farmers Association asong long klembangpu bangpi atung chitong rinti bangso hut kaningje ponatengke KarbiAnglong Autonomous Council keja tumahin pen sitami sai kachutiki ara raphan kachirap kachetudun pulote sai kachutiki ara datum sitami jakong chilong pontu bonda nona mat bangso asongolong sai kachutiki ara raphan KarbiAnglong Autonomous Council atum kachirap dun puwa bangki thek ponong lelang pusi trangkia thingno ning jepon apen laso along bangke department do itung farmers pen related number 1 bangke agriculture law sericulture law soil conservation law, irrigation law, animal husbandry, lapen animal husbandry long si poultry ta dolo, pottery lahai ta dolo, lapen forest ta dolo, dolang department lai mukha jong si ilitum la sopot use permit hek, pen farmers tum ta jong si ilitum ta claim dun pame, angko hola tum ta itum han awar sainang wan pi pame punte ilitum sai chutuki arat lo KarbiAnglong arat itum ta anso se ching thuji Langdam lo pulote ilitum along le along nonamat long le ki joy dupi la so di mabangke kona mana asotum wangsi nang do bomlo la silapuson adim along Karbi sai ka chutiki asong atuma phan KarbiAnglong Autonomous Council hinpen rapon sonte nisenji la silahaya adim along KarbiAnglong Autonomous Council hinpen kachirap dunji aphan KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hangaphan kachuningri padupon ilitum CM Dr. Tuliram Rong hang talang li tang pik la si alang li energetic la pen alang li claim da claim ji la si alang li hin pen CM fan pen CM amen pen ilitum KarbiAnglong sai chutuki ratum handa itum handa nang claim piji nang rap ji pusi tuar cholang ding tuar cholang ik Keroni pen mohantiron KarbiAnglongLIVE Tang tepinya da berta ke lapan si kang ton paniklo